non Karbiang long along ka develop aphan kaching thu raphan aning ki hang he a party ke klang la so lam the sini litum rat afan lam the ki paklar donje fan sinang litum phanang chohang lo la si ke chengsi alama bangke piniladak APHLC pen reli ki padopo sita reli long bang pharoi sira bang phokep ne pini dobon la si rat atum bangke chini pakalo ko pisi kinangima bangke latum ki klempon kaningje slogan bangke je sonthom alam the isi bangke hydro project alam tala tumpu ponlo lapen solar project alam solar project det pen sainik school lapen latum CPG alam tala tum ningje ponlo lasinili ithe theni pen ki paklar pon kang tung lahenlo athe ili tumalong asap o non present ko PPC phoma aprang alam langnam de pin non ko PPC phoma alam langnang ko hi Karbiang long long risoi jangatum dak mithang adimalong kam ka choklem sai ke komajok pinang an ariso ijangatum ke ladak ilitumason ke klemason nangache ejasun thekhe pencenglok akisung ke boy ke doko ka joini si pinang an non pokalilo haningkan kep ningkan krep pho ningkan koy aprang pen pinang an angpan ka chongdat dam hala ilitum theklong athe chuki dam tang hut ilitum coronavirus ahut ini tum kuansi tum arisoi jangban kachi wanma anu tinlong ta laso knowledge do la pen theklong Karbing lo Thomas council pen laso kachi wanhut suri pli pen suri hini pen la suri sian ki pi ilidum theklong lasi laso along pen non ilitum dak ihinanat Karbing lo Thomas council pen doan ki unan boreng award sai interview do bom pen pek pon bom lo 11000 so se non CM sar ke do bom atam sahut pen risoi jangpan saguri pipontang lo sita laso anchot kali aru itumalong risoi jang tum dolang educated tum dolang dak mane ku ot ham no pak ot ham ka choklem asab mithanga qualification pen kamatha pen lason ki klem ki un e tum abang phu tum dak kopine isi awar sai ki klem longji kabe joine kapre kapre bangalore pen chenglok chennai ha kapre kapre adim long ka chongdat dam ilidum theklong lo lasi hala hai ariso ejang apanta jongsi itum chiwan nangi pulote hala so kadu kabe riso ejang pahal dak ka choklem dam da ituma family komane akorte komane angjir tum jong apan jong si chiwanji pulotangte ilitum along ri long pat along kaching thura bang akenang soddo laso alam Karbing lo autonomous council team Karbiang lo atum mathasi pinangan adimalong komat atum hansi itum dakwan pen industry apan ke pa develop ji atowar kuson pen sikiriji ma pusi ilitum along ridam lo along ridam pen ilitum CM sarbang do de sangse ihinanat ilitum kama choklem ke paching thurapan agriculture amu damlo ihin farming na damlo sita kapre kalong kile damuni ana saibang ke itum industry long si wan lo plo dangte adhe kaching thur pandia war sai doji pusi ihinanat ilitum matha ponlo border alam ta kaita nangle rokati border pulote tul ihi Nagaland na border bangke ili tumjong si lang pameka chini pameka APHLC tum tayong si study pameka lo pulo tangte longji je Ladakh ili tum Nagaland border ahoy bangke ili tum kachirai komji aphan ili tum influx pen chenglok ili tum longle long laso kachirai komji atowar ko PPC doma ili tum chilang damlo pulo tangte arule chipu sitame hidipi nangle rai ana tuma bangke ilitum tebok het Nagaland along kido according jira tuma bangke dak an long lenang kenam lapen ington tepin pen laso ington tepin pen laso long lenang kenam bangke ilitum chi theklok lo lasi laso aputhak jongsi ilitum khang nangi pulo tangte ilitum CM sarpen sahos and det pensi ihin don surya homosti anat lapen ihin ke lapu borjan men bokojan homosti anat bangke la Nagaland border along ihin ke dudu kulunia long election padolo hala bangso election ke pado hut sitame election ni pado hut sita hala dak bangke maximum ke hala dak mumchai tum sidolo sita hala so por hut bangke ilitum along jai kathar abang a party bangke jai kathar atum bangke hala dak high court along si case ki pidam thu sitame hala so hut penda itum chini lo je Ladakh bangke ilitum aphan aron re pensi latum longle nangki pek longle nangki pek
longli ladak nang ka chirai laso alam thi bangke ilitum aku latuma pensidam nang lo lape hola so sitami hala so election hota hala dake high court long case pilo hala tumta high court long case pilo malom so phan itum chington nang koklo api tum high court long case hai thulo ala so election ta itum pachun lo kali ko langdam thulo dak education system bangke non ituma long ta kaprek non itum chithek mati ituma bang institution bangke ladak an so se sinanglang ilitum pulo full fledged university nahi puta itum si pulo full fledged university kali det lang penta pinanga problem do posi full fledged university nei lason thak si engineering college medical college lahai kaddu kawe ka paching thura phanda itum nangi pusi indi kachini do ateng pulo te sainik school ke icc state long ke ekta si do po sida ilitum phan bang ke dak 6 sidula provision ateng pen lo bai ilitum cm sarabang kachi sr dun cm sarabang laso ching thur nei loka charli amuta an so se paching thur na thek ser jong sila dang ke thek nei pulo tangte lahai mane higher study laso standard mane koson an so se akang tu standard aphan kiwana phan pulo tangte dak soinik school level sitame kaching thur awai sar doji pu alam bangke matha si laso dim long wan lo non tame ilitum pume arni sita cm sar chining jelang solam amithang homosti long ta chepondeji pulo de dim do pusiku sitame kaduk kawi equal paching thur nang pusi isi ke first ilitum bangke non borjana long sepilo borjana long ke langbuku long sepilo hala so langbuku long ke isi lada kopi pisi doima pulote sport afan sitame a kopi pi ke nang sot ason an hala dak dolabi lapen hala dak bangke township anda dosetji pulote isi non son difu town ason kaching thur ason si hala so area long kaching thur det lapen la su kaching thur long ladak isi kaningje pon tukang tungbang lahen lo ladak jong si technical amokhan bang ilitum long nun det thai technical e kwan si dopo hardly jong si 100% ben bote 30% ba 25% lason si technical bang do chothai tame third grade lapen 4 grade bangke third grade bangke lake 100% dak local atum har local bote carbing lo ri soi jang long po local bote hula dak komasi boha ke chak bek mahala tumsi local lo hala so area bangke 100% bangke third grade lapen 4 grade asa guri ke long po pulote ladak jong si third grade 4 grade asa guri solar project long ta long dun lapen jong si ladak sainik school long ta long dun pulote maximum kwan ma apus ki kilong bangke ilitum si long po pulote non loka charli adon tinta non ke BA ke pass MA ke pass LLB ke pass bala sunda ta kaprek engineering forestry ke pass do piglo latuma phan accommodate je phan bangke isi ilituma long awar sailong po balapen kali aber muchot atum stame mane graduation and chot atum ran sitame ladak ituma phan kache just ponji isi atowar asone klang pola sika chingthur atowar isi atowar lo pusika matha pon avision enlo CM sarpen team card biang long atuma bangke lasi laso dimalong anchot kali non bangke ako isi pulo laso pen anpar dami itungke agriculture anat pusame paching thur nai pusi koson pensi itum paching thur product environment phango hepin pen ilitum longri longpat lukson sepin pen pulo tangte ilitum koson lo pulo da itum theklong mati chuet kidam tang ta langkai jana long ta eviction nang koklo langkai jana long ka eviction hutke first eviction lo hala sotala tum case pidet lo case pidet pen api bangke case bangke koson si api ilitum laso case ki pipen itum chipahai tu detlo api ako eviction am tu detlo sita latum ta kaprek akhe tumta laso dim long mane aku nang ke doji afan ke kabor ila tum intonte pulote lahe along ri long pat lahe jong si pajok nai pulote opine isondak ilitum ahin pen ki claim po nai adaito doma bema jong si adaito do pulotang te ladak isi bangke itum funding afan ilitum afan laso a sources ki pa bat ponje afan isi a vision ateng pensi adhe ka bangke non theklong lo Hyderabad polone ko pilone si ki ponji a scheme pusipu non laso mane CGP a scheme bangke latum pulo nang ne pusipu hai de CPG bangke laso pu thak jong si nang ni pu ako non da ningjeli lo lasi ladak iditum important kilang nai bangke non ke isi asai phan iditum phan isi awar sai kiwan laso isi bab ki e pencil laso pan si itum gas bonai di ba kaprek isi hara phan sita laso along pen loi jo lahe abusu ka bonai ye phan ta me
Ladakh bangke council autonomous council pe latum chingwailo konanat apart si Meghalaya border ta hai dak Langkaijan district a border ta hai state a border ta hai hala so border long konanat si litum longli ki pipen hala dak stami ki claim ponjima hala bangke latum chingwai sarpe athe laso alam bangke parni si het jong stame laso meeting long ke jai kathar mata dolo jai kathar dosi hala dak statement alang lipilo api nangli tum hong wangdet pen api social media long viral that alam nangli tum theklong tai hada ke viral along theklong bangke jai kathare puke nangli ke mane first ke CM sarvansi pulo nangli ning thitong ra tititi pu isigi pudo CM sarbang chingnek pensi thakdum lo lason kali alangli kaning je alam pe api bangke alang mithang si chipulo nili pen nangli si ili tum bahini si kaching wai si angtan kido ariso ejang atum phan Ciwan nang po pulote lahaya cyclem nang po pugeli tum bahini si kaching vai ke pu nang litum theklong tai la solam di lason si pu tangte lason si ili tum jong si ki pu pulo tangte aku wang thudet pen hala swarni atum ke chipudun ke alam klar dak de langpot netum oppose puta puthek thelang netum welcome puta puthek thelang mojong si laso agreement alam waidak pen jong si agreement alam long lo pulo tangte hala so agreement long lok apisi netung e puji pu lasi non tala tum stepping bangke anta athak bangke rat aphan pini yana bangke pilo claim thu bangke rat aphan bangke latanang ne tamane sonthom tanang ne ultimately ka bangke Karbi Anglong arat ariso ejang aphan pangnung thip pen ke claim bangke lake majuk a party non sitame how bangke akka hino silong ipusne le pu bangto ye koi APHL siatum ason tin amu along taki kham khedun hola soke thek long abang ke Karbiang long arat ki thek kire tum anta mek prang dak lo lasi kupini representation ma pimala swa party atum pu kamun thi tum penangan do Karbiang long atimu lang dam lo pulo tangte aprang British ahoda bang ke ka upos awi lapen 1951 17 November itong pan district nang pidat penahuta ka lason ka upos laswa web theklong le 23 June 1952 district council laso anghap included ahudanta laso ka upos bang elitung theklong le sita non piner ni itong ki theklong bang ke kopiluma pinangan especially itong ka notice na ya bang ke ASD sia movement hota pinangan atum kaupos adhek atum theklong wala sod MOU kachi tok hota ki kroi kre atum pinangan do lapen university giwan hota kaupos atum do DRDA district council long wangnang wanderi watum ta do lasi holai kaduk kabela sona force atum pan insai pakasi nona bangki ilitum ACEM Dr. Tuliram Ronghang ki Japon a leadership lapen tim Karbiang long atum am pen papang thekpon pakanang ji wabang si kaduk ko rat atum hata kachuning riduk lasong bong pen isia bang ke ulo solar project alam theputha solar project ladak kuson solar project nang binangko langdam etlo pulo tangte la bang ke piloma isia bang ke Nagaland NSCN atumta map nang lito anda theklong tahi nel tum pine bangka map anbe Nagaland ato kapar lo pontang a map la dabdo la bangke western part of Naga country pusipula tum swadang la pen la swadima bangke penangan adalah tum ke Naga phan longle jor la hai promanta neli tum malong do la pen dak Naga minister do no tiar jeliang pune pine penangan adang the nam derlo Karbia tum adhe ka chong dat do na bangta apran ki dam ta dulu chong dat dom pen la song puta khadak local tum si detail chini nang litum dam lo plote adulong ya la da la si la an pen ta kalina adol ka illegal encroachment pe nang an la dak phire me sondo la si la dak men nang ka oppose do na bang nang iklang plot ke kumai me agent ma pima po bang ke litum kiri itar li bek ni athe la son ka oppose atum isia bang ke JI Kathara group atum ke purai lidong theklong loklo lapen IPP Rajan Timung atum thala tum apa lidong theklong Philippines thala tum da ladak news ke theklong bangke IDB headquarter Asian Development Bank atum funded puri long le ladak pulatum Philippines ke dam taile tum news along theklong lapen UNO along
isi do pilomana IPRI Indigenous Peoples Right International pualong UNO pualong ta dam pensila tu bangke dake along le kithi tap council asor ki klem tap kiduk kila karong le kithi pusila tung ki pudam la sila tu kan komai me tangka maha ki pajir pensi ki pa klem pensi karbiang long pahiruk bok ji pu bangke ki thek kire karbiang long ara tu tim karbiang long ka tu la ke kroyone la si jai kathar phan tu apatai tin APHLC jai kathar pon a party atho phan alang li tu phan tu kai ke alang li tu phan kapin rem ke la hello alang tu la sotwar ke pon chok che non thata koi li tu phekram long le lo je ladake napier grass wan lo pulo dang te kopi si che plang jima napier grass kopi lo ma pu dare li tu ma long pilma li tu da meeting ta do lo ar bore ta ma lo alang le bang ke pota lapen list abang kachini dia phanta homoisa thedung pota pen list kopi ma kachini dia pan la na homoisa ki the pulo tangte karbiang long ara da phan ka paching thur dia phan la somoni klempon unjima atwal tha pon theima thek the lasi mohong atu kilang dunun e mati dak kaching thur kilang dunun e asong atum ang tan muni tum se alang phan ke phandet ka kurilo la sedak il to phanang pasik saklo jai kathara nung komai me khan ja batung do lajan timungang nung komai me karja batung do ili tum revek nai latuma behind komalo karja latuma behind kopilo kido ladak je karbiara phan ke pas sung je phan latum kai ke ka kham khe MOS ta chitok ta latuma bangke kham khe sea preservation of hundred to manang piye potala to kham ke solar project bita kham ke hola soinik school bita kham ke flyover bita kham ke kopilo la tum giklemi komai ne agent kalimala nili tum ke lake agent lo isi dreaded agent la tum phang ke phando la so putha ke tum kiri tar vek nahi usi nel tum ke kaduk ka tum ka mun thi do la sinel tum puyum mang non het non dak pini ni je pom hola inchin ki phur ta ho 550 bigha salong le abang ke inchin ki phur je phan adani phan ki pi ta ho pu ha alang tum irrigation ke ba lahai chini net pin pulo tang te lahai pangbok thap deri pu salang le wa warning pinel do non nadam ne pial grass alam ta dai le tum clear kalilang ma ti non anta itum lo chi to ka velang itum MOU chi to ka velang la tum pe muthe ra la tum phai tum son claim lo pulo tang te kopi si tum phan ale doima abima pu chingwai la si kaduk ka ve chingwai sar la itum phan ale doji ale kopi pilo mohe til tum spokesperson aga lai chaning leng penangan brief lo ale ili tum phan ale doma abima ko la pendai ili tum non anta chini ne pu se ili tum ki claim tum do ke napier grass ale kopi lo pu neli tum da sa chiri ki thom pli claim do sita OPC use mo pa chini ne da yok signal tum ta ale do da lota non bang ke ili tum CM sar initiative campaign la so napier grass salam the puthak lote alap do opo jela dak piloma riso ejang to phan isi economic isi upgradation ki claim je phan la dak un po palangli ka chingwai dun pen bangalong pondat je potakar biang long wan der pot la sa ke hi no ke thek long to phan le ili tum pindem le te ma phan pendam la la so puthak sinon la dang nel tum bang ke pini la tum da tum abatai isi vat alam batai pharo ning jever isi vat alam si batai pharo kalar pier la to puthak aputhak si ili tum ladak pini bang nang li tum phan puthak da bang ke hang thunan kok lo la si ladak penangan nang chikrong tum do acting nang iklam tum do karbia khai inimi binom lo bohet alang ta thanak ba thi ho angtan ka chong dat da matum alam lang dam lo prote tragedy pe imekri jang pro alam lahai alam la si il tum ga alang li kapin khata teng pen il tum adhe ka kam da claim lo hola dak chong dat dam ji pu de tum pa chong dat nama alang li pen ga chingwa alang li nang pin khata teng pen pui li tum ke bang ke theklong lo mate hola so ko pilomai tum pilomal so tourist management hospitality course bang pharu so se li tum hang lo jai kathar tum thanum lo la ke am kitun on pang si a training pilo pu ma dhek no pakada sitha bang en koi thong kap tum non appointment pielo dakkar biang so mara tum non
adhe ka tung ho uti long sidu sakuri long alo halada adhe ka tung non kona loma Goa long adhe ka tung kona ho Rajasthan long ili tum chu head dak training ki people council sor tourism department pen laso ili tum phan dak pen gari free pisi ho Guwahati an training padu training da free la na da ko hala to ba ga ning nang so dun thula lasi chini ne pulo tang te neli tum ki puyi po bangke laso APHRC jai kathar a group atum non mat ala tum tharwe ki thor adukan ingkir serak noi ingkir nang ko latum kali pulo tang te karbiara da phan ki pa manghu riso ejang to phan ki pa manghu non uwe ki mi to phan mislead ka kuri laso bangalang to ba ing tom serak nanghi lasi niltum dak ilitung along songja Dr. Tuliram Ronghang kumat lo hala phantai ilitung ke chini paka nangji la chini ne tum se aja delegation ke wan mati chini paka nang po la so leadership malo kopi lo kiklem la so puthak chini ne posi la tung ke kinang pang bob dun thap lo la etu la si bang adek tung ke pu bang ke la ke rascal mindset lo la ke chapri thinking capture mentality lason hato bang ki pu bang ke theke re tung ke la tung ke wisdom ave la tum lo wisdom do purote mithang khai kire ye phan district council lo kopia kam si klem mata la tum chichar chelang non anta non hola da ili tum ke karbiang long non pinoma elected kiman jia to phan an non ba ki ex atoma phan ta la to phan ta non ba epiloma la to phan pension scheme ta wan pilo Ladakh hem non ke bang he quarter ta kim bom lo G+1 G+2 hem kim bom lo chukim unji ma jai kathal tuman kroi ji ma aprang la son kiklam thai katuma abang ave dak nel to mi puda ne ta Assam government kumasi chief minister ma Karbi Anglong ta la tuma jirpo tum do lo aprang ke Delhi kumatum se chari ma hola tum ben dak Karbi Anglong ka chari tum ta chief jirpo tum ta do lo to sonwan thek the non doctor Tuliram Ronghang kiklam son ajir po team Karbi Anglong alangli initiative ke anat ason alangli ave pin del tung ke theklong leta non jai kathara tum bangke laso lan kiklam development anta latum amek chichar chedat